Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe bo Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor kta thaiha thai ni khnalai phi na, nrao joto no video pai ri nai ma ba panda wo ma kabo ou. Khe tini ni bo video chung skang khupor khnama le bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni thing yo ni khupor kta rao se thaiha thai ni khnalai gra na. Bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai ye tongmo tini krung ri ye thaohlai ya ong ye tong ou, borsa thaoh ya ka ye thanng ha. Akhe taoh wo bai lasing khe bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo sal 463, sal 3 ka ye tong ha. 463 days kaha Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo tini krung ri ye thaohlai ya ong ye tong ou. Khe abo ni bsing yo ni tini khupor kta phaimo rao khe, miya bo bdu sal Wednesday wo pho no bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo, boro wo Ukraine haktor ni capital Kyiv, bo Kyiv wo Russia bai khe kauhoih yag thing yo Ukraine ni brouh khrouhtham thoi ha, abo ni bsing yo boro wo keha khe bo broi bsa, boro wo 11 year old chouh skou, bini bosi bosi 11 chouh skou, asuh broi bsa keha pho no thoi sing ha, akhe tre khrouh 11, 11 person khe bo tini ksa ong ha, bodei khe khupor phai ye tong ou. Akhe tre thaiha khupor rao phaimo khe bo boro wo, bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo, Russia haktor bai khe Ukraine ni ha zaga thai seihpai ye lamo bo Luhansk bai Donetsk, bo no Russia rao, bo Luhansk bai Donetsk le Ukraine haktor ni part ong si ya, brao pho no keha wang khe haktor juda se ong ha, are hing ye Russia le declare khe paimo sei. Keha khe bo Luhansk Republic, tre keha khe bo Donetsk Republic, are hing ye. Khe abo ni bsing yo ni boro wo keha, bo Luhansk, bo Luhansk wo taoh wo boro wo Russia back khemo ma brouh se taoh wo tini ha tui ye tong mi, akhe bo Luhansk wo miya bo bdu sal boro wo no brouh khrouhba thoimo ni khupor phai ou, Luhansk ni government sakhlai nari ou. Khe boro wo bo Luhansk wo brouh khrouhba thoimo ni bsing yo khrouhbroi khe bo boro wo Ukraine ni jongil bthu rao bai khe kauhoih yag thing yo thoi mi, akhe tre keha khe bo Russia ni jongil bthu tini kauhoih thing yo thoi mi, bodei khe bo Luhansk ni government sakhlai ye nari phi ye tong ou. Khe bodei khe se tini kchama ja ni, kchama ja wo klái ye tini kaulai grummo ni bsero wo brouh thoilaipai ye tong ou. Bo Ukraine ni ha se, arphuh no Russia sihpai ye la ye, bo le tini Ukraine ni ha ong si ya, bo le keha haktor juda se ong ha, Luhansk Republic, are hing ye Russia khe bo no declare khe mi. Bodei khe se khupor phai ye tong ou. Akhe tre thaiha khupor khe bo boro wo Ukraine bai Russia ni ha are samo, Russia ni ha bsing yo boro wo keha Russia ni city tong ou Belgorod. Abo Belgorod wo pho no boro wo miya bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai thing yo, boro wo Ukraine ni jongil bthu rao bai khe kauhoih yag thing yo, boro wo brouh kenoi ksa ong ha, are hing ye Belgorod ni boro wo mayor sakhlai ye nari ye tong ou. Bodei khe se khupor phai ye tong ou. Akhe tre thaiha khupor khe bo boro wo bo thanngnai 28 May bo sal wo Russia ni capital bo Moscow, boro wo drone sroh se thaichai drone bai khe tini attack khe mi khe muisancha thing yo, aboro wo thaitham le bo Moscow ni brouh ni tini buildings rao wo tini nang ye ha, bodei khe khupor phai ye tong ou. Arphuh no tini asuh tini damage ktor le ong ya khou, bodei khe khupor phai ye tong ou. Khe abo no nai ye taoh wo Russia haktor ni brouh rao ta bari khe ging kayagpai tong ou, tma hing khe bodei khe Russia ni capital wo, boro wo Second World War ni pai khe taoh se first time bodei khe Russia ni capital wo attack khe yagmo le are hing ye salaipai ye tong ou. Khe bo no tui ye boro wo Ukraine rao khe bo sa ye tong ou, chung le Russia ni capital bo Moscow wo chung le attack khe ya, are hing ye Ukraine khe bo kose ya ong ye tong ou. Boro wo Ukraine rao kose ya, tma hing khe boro wo officially khe Ukraine haktor rao no boro wo tre tre bo European Union ni haktor rao tre tre tini joto Ukraine haktor no nangkhruhnaima haktor rao brao slái pathung rao rimo le Ukraine haktor no tini drao saoro ma bo panda wo brao ni ha no tini defend khe man bo panda se brao no slái pathung rao ri ou officially boro wo. Khe bo no tui ye Ukraine rao chung no boro wo Russia no attack khe ou hing ye brao kosemo ong sing khe, boro wo tre tre haktor rao bo Ukraine haktor no slái pathung rao rihoih tongnai rao pho no tini rihoih ya ong ye thani pho se tong ou. Brao pho no tini officially bodei khe sa ye tongmo ni bo panda wo chung Ukraine haktor no slái pathung rao rimo le boro wo brao ni ha no defend khe dima slái pathung se chung Ukraine haktor no ri ou, are hing ye Ukraine haktor no je slái pathung rinai rao brao sa ye tongmo ni bo panda wo bodei khe se khupor phai ye tong ou. Akhe tre thaiha khupor bo khe bo, bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo ni bo panda wo boro wo bo Russia bai ha ari kláinai Finland, nrao bo map rao nai khe nuh nai, boro wo Finland bai Russia pho no ha ari kláilai ou, akhe taoh wo Finland haktor khe NATO group ni keha member se ong ye thanng ha. Khe bo Russia haktor Ukraine ni sahka wo muisan chámo no nuh ye, buskang ni sal wo chini sahka wo pho no Russia le muisan chá mai ou, abo no tini kri sao ye Finland bai Sweden brao boro wo NATO group wo hah ni hing ye brao apply khe ha. Khe abo apply khe maimo ni, khe paimo ni yakgu wo khe boro wo Finland haktor khe no khebu bo thanngnai April tal boro no NATO group wo lasao yag ha, NATO ni joto members boro wo haktor khongkhol phehchi 30 country rao ratify khe sao ye Finland haktor no khebu lasao ha. Akhe tini krungri ye boro bo Sweden haktor no NATO ni group wo lasao yag ya ong ye tong khou, pal baha no apply khemo sei Finland bai Sweden. Khe abo ni bsing yo boro wo bo Finland haktor no pho no dai di ratify khe ye lasaoma panda wo kabau ye tong ou bo US ni official Antony Blinken bai khe. Khe taoh wo ni jora wo bo NATO group ni bsing yo kláising naima rao ni bsing yo bo Sweden no lasao ya ong ye tongnai khe bo Turkey haktor bai Hungary haktor se, bo haktor khongnai se ratify khe ya khou bo Sweden haktor no. Khe bono buskang sal wo bo July tal wo boro wo keha bo NATO ni summit ong nai Lithuania wo. Khe abo NATO summit ni skang wo no boro wo Sweden haktor no pho no ratify khe lasi man bo panda wo boro wo kabau ye tong ha, taoh bo Turkey bai bo Hungary haktor no. Bodei khe se khupor phai ye tong ou, akhe nrao le boro wo tma choung, buskang bo July tal ni bsing yo bo Sweden haktor pho de NATO group ni keha member ong ye thanng no, nrao ni choungmo rao no tola wo comment section wo comment khe man rao joto no sisa makchaih phi ou. Akhe boro wo tre thaiha khupor phaimo khebu bo Finland haktor taoh wo bo NATO group ni keha member ong ye thanngmo ni baoh panda wo bo NATO wo 31 country ka ye thanng ha bo NATO group wo. Khe abo ni bsero wo boro wo NATO haktor ni gbangma boro wo NATO group ni maisingnaima haktor rao ni jongi bthu bai akhe bo Finland ni jongi bthu brao pal khe taoh wo kaublai snung ong ye tong mi bodei khe khupor phai ye tong ou. Buskang ni sal wo Russia Finland ni sahka wo muisan chanang khe brekhe ye aboro wo tini habalai yag nai, brekhe ye kaulai yag nai, abo ni baoh panda wo taoh wo Finland haktor pho no zai ong sao ye tong ha, akhe NATO ni gbangma haktor rao ni jongi bthu rao pho no boro wo maising ye Finland ni jongi bthu rao bai kaulai snung ye tong ha. Bo exercise ni mmung khebu Arctic exercise khe tong mi taoh wo bodei khe khupor phai ye tong ou, Arctic exercise. Bo exercise khelaimo ni mmung khebu bodei khe se taoh wo khupor phai ye tong ou. Akhe taoh wo bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglaimo no nai ye boro wo France, bo France haktor ni President Emmanuel Macron bung khe bodei khe sa ye tong ou. Taoh wo bo NATO ni haktor rao bo Ukraine haktor no bari khe tini nangkhruh ye, boro wo bo Ukraine haktor ni security no Israel ni security dei khe tini snam ye tuisanai nang ou, bodei khe tini France ni President sa ye tong ha bo Emmanuel Macron khe. Bodei khe se Israel haktor no keha example la ye se sui ye tong ou Israel ni security hammo ni baoh panda wo. Bodei khe khupor phai ye tong ou. Akhe tre thaiha khupor khebu boro wo bo Russia bai Belarus brao khe bari khe tini kthalai ou. Bo Ukraine bai Russia ni bsing yo ron onglai phumo ni tini raisalaimo ni jora rao wo, Russia ni jongil bthu rao bo Belarus bsing dei khe hahkhaoh ye se Ukraine ni ha wo muisan ja phai ou, attack khe phai ou, bo ni khupor rao no ang nrao ni skang no video rao pho no sapaimo sei. Khe bodei khe omo ni bsero taoh wo boro wo Belarus bai khe taoh wo keha offer ri tong ha, bo Belarus haktor wo pho no boro wo Russia ni nuclear boma abo no boro wo tini tuinang ye tong ha, akhe taoh wo bo Belarus bai Russia keha boro wo state union kha mi khe bo ni deing yo je haktor taoh wo bo Russia bai Belarus ni state union boro wo hahmchunai le hahphai mai ou, je hahmchunai le boro wo je brouh hahphai nai, brao no, brao ni ha wo no boro wo nuclear boma tini tuinang ye, tini rung ye ri nai. Bodei khe taoh offer ri ye tong mi Belarus bai khe. Khe bo no tui ye Kazakhstan bai khe reject khe sa tong ha, Kazakhstan khe tini lamchu ya, boro wo nuclear warhead rao, boro nuclear boma no lamchu ya. Khe bodei khe bo nuclear boma no taoh wo Russia le tini baoh ye tong se ha. Je chini group wo tini hahphainai rao, nrao no joto no tini, nrao ni mchu khe, nrao ni ha wo chung chini nuclear boma no tuinang ye tui nai. Bodei khe Russia haktor taoh wo offer ri ye tui mi, boro wo Belarus ni mkhu dei khe, bodei khe khupor phai ye tong ou. Boro wo chung nai nai khe gbangma haktor se boro wo nuclear boma tini snam khouh ni mchu pai ye tong ou. Mami khe nuclear boma gnang haktor no bari khe tre juda haktor pho no tangsa ni ma kri ou. Mami khe bini nuclear boma tong khe bung pho no tini bung kmoih ni skang le bini je phaing tongmo se abo tuikhlai nai, nuclear boma tini samung wo thephalai thanng khe boro wo hama no wo kroi kmoih le thanngma abo lama phai mai ou. Boro wo chung specially bo no example ri ye nai khe, boro wo Iraq haktor bari khe nuclear boma no tini snam khouh ni hing ye saohthaih ye tong ou. Akhe abo nuclear boma no snam khouh ni hing ye saohthaihmo ni baoh panda wo se USA bai khe Iraq ni sahka wo boro wo tini gbangma sanction rao thepha ye toing yag ou. Bodei khe se boro wo nuclear boma no kha tong ye tongnai gbangma haktor tong ou. Khe abo dei khe ong tongmo ni bsero wo taoh wo Russia haktor khebu bodei khe se tini offer ri ye tong se ha. Tini jang Ukraine bai Russia ni bsing yo rao onglai thing yo kchalai ye Ukraine haktor no tre tre haktor rao nangkhruhmo no nai ye Russia pho no taoh wo dol thum ye tong mi are hing ye chung hingmai ha. Je brouh bo chini state union no tini join khe phainai brao no chung chini nuclear boma baoh ye ri nai hingmo dei khe se taoh wo klái ye tong ha. Bodei khe se Belarus ni president boro sakhlai ye tong ha. Boro wo, bo Russia ni kau no Belarus sakhlai ye tong mi are hing pha no chung hingmaimo sei. Khe bodei khe se boro wo hamanang ni khupor kta thaiha thainoi tini nrao joto no ang sa ye khnari thing ou. Nrao mchisouh yagmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sungmai ou. Akhe taoh no jera bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di. Bodei khe hamanang ni khupor khna mchu khe channel no subscribe khe ya khong ye tong khe bo channel no pho no subscribe khe di. Khe tini ni bo video le asuh no malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.